Aquí le pusimos una válvula de servicio que es la que normalmente usamos para los refrigeradores. Se la cambiamos y le pusimos la válvula de pinchar. Aquí ya vemos que ya no está saliendo aire. Aquí la tubería está congelada, quiere decir que ya le falta gas refrigerante. Vamos a ingresarle y a revisar que no haya fugas por ningún lado.